Ka iya matu mewakko. Engka matu Mungkar iya mewakko. Salah satu di antara surah yang memberikan syafaat Al-Mulk, Ar-Rahman. Kata makkeda, As-Sajadah berpasangan dengan Al-Mulk. Tega kaminang magello dibaca, magello maneng. Kapan waktu yang paling bagus membaca? Setelah makna, minimal aja disalai sumpajang sunnah qobliyah subuh. Ko degaga sumpajang lain mulle pigau, selain lima waktu, engkaga sumpajang sunnah andalan, Ustaz? Di antara paling andalan, sumpajang sunnah sebelum subuh. Iyanatu. Asa makkeda Nabitta, "Rak'ataini qabla subhi khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakang sumpajang sunnah sebelum subuh lebih magelloi daripada lino lolo lise. Ya, jadi kalau ada rahasia, curhatnya ke mana? Bentangkan sajadah, sujud, ruku, minta kepada Allah. Oh Puang. Kemakkeda Puang Allah Ta'ala, "Ud'uni astajib lakum." Ellauko na kuwerekko. Ellauko. Na idi seluruh rahasia privasi pada mana besti. Sisena tappa baja mancaji bestai. Oh, na tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana min ni'matin faminallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin Abdul Jabbar wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Sayyidi Katibin. Assalamu alaika ya Sayyidina Al-Mahdi ya Khalifatullah. Assalamu alaika ya Sayyidina Al-Khidr bal ya bin Mulkan Abal Abbas. Amma ba'du. Yang saya hormati seluruh keluarga besar almarhum, almarhumah Banuna binti Pammusu. Yang saya hormati seluruh hadirin wal hadirat yang tidak sempat kami sebutkan nama dan jabatanta masing-masing. Intinya, semuanya saya hormati, semuanya saya muliakan tanpa terkecuali. Alhamdulillah, nulle makkedaki manekka alhamdulillah, Ustaz, na amatengekki. Alhamdulillah bukan berarti makkeda marennuki amatengeng, de. Magi pale makkedaka alhamdulillah, nasaba idi hadere i wennie, naremupi kesempatan tuo Fuang Allahu Ta'ala sampai malam hari ini. Dan itu semua wajib kita syukuri. Salawat dan salam kita sampaikan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nabi to nasserie pammase anrengnge assalamakeng, maccue ri salompe'na, maccue ri patunju'na, maccue ri ajaranna. Insya Allah, salama'ni ri lino makkotoparo di akhirat. Riolo de'napa dipatterrui caramae, wellau lao ridi maneng untuk bacakengngi suratul Fatihah lao di almarhumah Banuna. Mammagi-magi ro barakka'na appalanna suratul Fatihah, weddingngi mancaji nassabari maluang kobburu'na, macakka kobburu'na, makecce kobburu'na, nennia kobburu'na mancaji bagian taman-taman syurga Allah. Amin. Ala hazihi niyah, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta." Puang Allahu Ta'ala mappamate. Wal hayata, Puang Allahu Ta'ala mappatuo. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Melo Puang Allahu Ta'ala missengngi iga atanna kaminang magello amala'na. Iga atanna kaminang magello berejama'na. Iga atanna kaminang matturu, niga atanna kaminang magello pakkasiwianna. Jadi yang pertama, Puang Allahu Ta'ala mappamate. Jadi ditegaskan Ibu makkeda de' gaga mappamate sangadinna Puang Allahu Ta'ala. Lasae passabaremmi, kecelakaan passabaremmi, buang passabaremmi. Pa de' nawedding mate tauwe ko de'ga passabarenna, musti engka passabarenna. Jadi saba' mitu narekko malase tauwe. Nekke tennya lasa mabbuno. Pabbenengnge lasa mabbuno, megani tau mate, kosonni lobbanni rumah sakit Tenriawaru. Nah, salah satu rumah sakit yang terbanyak pasiennya itu rumah sakit Tenriawaru. Tapi pammasena Puangnge nasaba tennia amatengnge mappamate, mega tau siuleng malasa de'pa namate, bahkan engka sitaung malasa de'pa namate, nasaba memang tennia lasai mabbuno. Mega to tau kecelakaan nabuang makkedaki ladde'na ro lasana. Kuwite ladde'na lasana, makkedaka matini ro, padahal de'na mate. Purana minung racung makkedaki mateni, de'na mate. Nasaba yakinni, de'gaga mappamate sangadinna Puang Allahu Ta'ala. Nekia passabarenna tauwe mate maddupa-rupang. Tapi ko meloki missengngi matu pekkogi cappa'na atongetta, aga yala paccappureng warekkada, aga yala paccappureng pangkaukeng, tanene aleta. Werekkada aga biasa rifuada, pangkaukeng aga biasa rifigau. Ka makkedai Nabitta, matewi tauwe ri abbiasanna, tanene aleta. Yako ripabbiasawi aleta lao mabbere jama, wedding jaji sementara loki lokka mabbere jama, iyarega sementara lisuki pole mabbere jama na to mate. Tanene aleta. Siapa yang tahu itu? Kita sendiri. Werekkada aga biasa rifuada. Ette-ette lilata aga biasa rifuada. Iyamitu. Yako werekkada la ilaha illallah, tuli yala baca-baca, tuli yala sikkiri, tuli rifuada, nacappuriki matu la ilaha illallah. Ka makkeda Nabitta, "Man qala akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Nigi-nigi mala paccappurengngi werekkada la ilaha illallah, tama suruga. Tapi rekko rifuada ri wettutta malegge malemma muatu. Tapi rekko madanni na de' metto rifuada, de' metto ribiasa puada, siladde'ki tu. Siladde'ki. Engka matu tau ditalkini ni ko anakna makkeda, "Bapak, puadai la ilaha illallah." Makkeda bawami tomatoanna, "La." La. Magai, de'na biasa puada la ilaha illallah. Engka to tau mangnganga bawammi. Jadi aja tahera makkeda, layanu de' bisa makkeda aga nala paccappureng apa mangnganga bawammi. Jadi tanene aleta, aga mabbiasa yala werekkada. Ku mabbiasaki mappuada marota, mabbiasaki mappuada makebbong, wedding jaji iya matu tu ada marota iyala paccappureng. Taneni aleta. Kemudian yang kedua, Puang Allahu Ta'ala mappatuo. Alenami mappatuo. Kemudian melo'i missengngi Puang Allahu Ta'ala, napatuoki, napamateki, apa melo missengngi. Igana atakku kaminang magello sumpajanna. Igana atakku kaminang magello berejama'na. Igana atakku kaminang magello amala'na. Jadi yasengnge tu kehidupan dilihat dari akhirnya. Naccappuri mokki ga deceng iyarega nade. Iyanatu biasa riellau ri cappa suju'e, "Allahumma inni as'aluka husnul khotimah." Ello yaro, "Oh Puang, pamateka rigau engkaku naccappuri deceng." Jadi endingnya kehidupan di akhirnya. Apa mega tau naccappuri ja. Mega passumpajang naccappuri ja. Mega tau tapi kebanyakan de' nassumpajang naccappuri ja. Jadi ulangi pemeng. Idi passumpajangnge belum tentu salama, apalagi ko de' mettona. Ya. Mega tu to makkada belum tentu ko salama iko Ustaz. Passumpajakku belum tentu salama. Pobali makkada, yaku passumpajang de' nasalama, lebbipi ku de'. Ya. Tapi idi passumpajangnge sekali lagi, aja lalo mupandang enteng to de' nassumpajang. Nulle kapang engka bestita, engka bali bolata. De' ja nengka wito lo ke mabbere jama, igana missa ko bolana mabbere jama. Aja lalo mupandang entengngi. Ello doangengngi rekko engka keluargata de' na massumpajang, ello doangengngi, "Oh Puang, alengngi cenning ati, namalomo, namacenning atinna tomatoakku barekkuammengngi massumpajangngi." Aja tosi mupandang entengngi, igana missengngi cappa atongenna, sempai toba, sempai meneteskan air mata, sininna dosana yaddampengeng maneng. Dan kita belum tentu dimaafkan. Iyanatu de'na wedding dipandang enteng tauwe. Bagaimanapun kehidupannya, de'na wedding dipandang enteng. Itu. Hadirin yang dimuliakan Allah. Kemudian, makkedai Nabitta dalam kitab Mukhtarul Ahadisi, "Al-mautu babun." Naiyaro amatengnge ibarakengngi seddi pintu. Sininna makkinyawai tama maneng koro. Seddi pintu. Elo tokki iyarega ciaki, rela atau tidak rela, terpaksa atau tidak terpaksa, rekko narapi ajjaletta idi tosi tu lokka barangka. 3 hari yang lalu idi mantarai almarhumah lokka di peristirahatan terakhirnya. Wedding jaji baja sangede idi tosi tu. Wedding jaji engka ri pallawangetta e, de'na dapi ramalang, wedding jaji. Seu tanga-tanga manekki yolo. Jangan terlalu tegang, Bu. Tapi saya doakan semoga 2.000 yang hadir, 2.000 orang yang hadir tennapodoha, tanpa terkecuali semua yang mendengarkan suaraku, tennapodoro insya Allah irapimi uleng ramalang iliweng topa. Amin. Pokoknya tanpa terkecuali. Bennengnge pale makkeda engka mate baja sangadie, berarti totota mettona tu. Lo diaga. Jadi tellungngesso labe'e idi lokka mantarai almarhumah. Siapkan dirita baja sangadi mempa, minggu pemeng, uleng pemeng, taung pemeng, idi tosi tu. Giliranta lagi. Itani gare ko mate tauwe. To sogi mate, to peddi mate, to kepangka mate, to matanre paddissengenna mate, de' gaga nabawa kecuali dua. Amala'nami sibawa kacinna. Pada-pada tu kacinna to sogi, to peddi, pada-pada. Pada-pada. De' gaga to sogi idokoreng sutra, de' gaga amo pabbalu sutra, de' gaga. Benengka pabbalu sutra kue, de' gaga idokoreng. Saking sempona yatu kacie, de' gaga nengka, saking sempona, de' gaga nengka majelis taklim mebbu persatuan kaci. Aro saking sempona ro. Napasangi anre gurutta. Iya naseng mollangi kaci yang betul-betul hallala turu pusetta. Ya, mohon maaf, siapa tahu misalnya iko naseng pabbalu'e, iko naseng padangkange, igana missengngi naseng wettu mudangkang, engka ada belle cedde, Nasaba meloki mega sarota mabbelleki cedde, ya tommi biasa mabbelle de to. Aja mungat, jangan cepat tersinggung. Ku tersinggung berarti makko memang itu. Aja nasi itu mulia kaci. Betul-betul turu pusetta. Idi pegawaiye hallala sebenarna, gajitta hallala, tapi engka sewa wettu tamaki tette 9. Tamaki padahal jadwalnya 7.30 harus ada di sekolah. Tapi ternyata kita datang jam 8. Jadi setengah jam, ndak bisa makan halal ke dega. Hati-hati. Ya ko cica nulle kapang dimaafkan, tapi kalau berkali-kali, tette 3 pi matu nalisu gurue, tette 2 engka manenni. Jadi pilihlah pangelli kacitta yang betul-betul hallala. Kebetulan misalnya engka sampi bolata, iyarega monri bolata, buana uttitta. Degaga belle wettunni pabbelling pangellie, hallala tongenni iyatu, pa idi mato tanengngi. Degaga bellena. Benengnge weddinni nakennani elli akkaci, pa masempo mollina. Iyanatu molli akkaci. Napopodangngi anakta, baja sangadi mateka, iyanu mudokorengnga. Tapi engka si makkeda mitau ki ustaz. Apa'na makalale dita. Dewa kada elliwi tapameriwi, elliwi nappa sobbui. Podangngi anakta, baja sangadi mateka, iye mudokorengnga hallala tu he. Iga namissengngi anakta dui de'na magello, de'na hallala 100% ridokorengngi, berarti ada sesuatu. Itu. Kemudian apa yang dibawa yang kedua? Amala mi, amala e tabbagi dua, amala madeceng, amala maja. Amala madeceng, amala maja. Tergantung idi. Tergantung idi. Hadirin yang dimuliakan Allah. Kemudian, makkedai Nabitta, mamadaini yatu amatengnge mancaji pangaja ri seseta maneng. Yatu pangajae duang rupa, pangaja mammekko nennia pangaja mabbicara. Pangaja mabbicara Al-Quran. Baca iyaro akorang, Ibu. Pa mega to iyapa na mangaji ku ramalangngi. Iya ku ramalang bani mangaji, berarti makkau iyatu akorangnge monro ku lamarie, pa de nengka mubukkai. Lakuttu. De to gakku. Pada-padanna mi. Ku de usala 20 hari lagi Ramadan. De na metta, Bu. De na metta. Iyatu akorangnge samanna melo makkada akorangnge, bacaka iya matu mewakko. Engka matu Mungkar iya mewakko. Salah satu di antara surah yang memberikan syafaat, Al-Mulk, Ar-Rahman. Kata makkeda, As-Sajadah berpasangan dengan Al-Mulk. Tega kaminang magello dibaca, magello maneng. Kapan waktu yang paling bagus membaca? Setelah maghrib. Antara maghrib dan isya. Ini As-Sajadah sibawa Al-Mulk. Ini tu memberikan syafaat. Kutuli mubacami aga naseng dalam satu, dalam penyampaiannya Gus Baha aga naseng. Yatu matu Al-Mulk mangolo ku Puang Allah Ta'ala, oh Puang. Oh Puang, berikan aku izin untuk memberikan syafaat kepada seluruh yang suka membacaku. Yaku de pale Puang morakka, de muerengnga kuasa untuk memberikan syafaat, lebih baik saya Al-Mulk keluar daripada Al-Quran 30 juz. Hah? Jadi baca ro Al-Mulki, utamani iyaro macoco umuru'na. Baca ni. Idi maloloi baca toi. Pak yasengnge mate, de nappe lolo, de nappe cua. Tonga bodi? De nappe lolo, de nappe cua. Makanya kita maloloe, de bajakki mate, Pak, malolo mupi. Siapa bilang? Egana ro kallolo mate. Maga memangngi, magala mabbala, ngeng, ngeng, ngeng. Iyaro napoje mabbala sebenarna idi mundangi amatengnge. Iya. Jadi iyaro anakta, Bu, di iyaro masih sekolah, motor standar nadellingangngi. Aja na iyaro magaya ladde, Pak. Pode matanre sesena, pode makancati bala'na. Iyanaro standar e. Kebanyakan yang kecelakaan itu, Pak, biasa maki tu mita, biasa maki menonton, rata-rata anak sekolah tegani sileppoe, tegani sigalae, tapi tennapodo de to nakko anak-anakta maneng. Tapalengngerengngi mu makkeda, talinga ko nak, Pak, makkekkuangngi tada nak mega talinga. Hati-hati. Hadirin yang dimuliakan Allah. Kemudian, kedua, pangaja kedua, pangaja mammekko agaro amatengeng. Coba gare mita to mate. Dipakedo panakedo. Yewa ada de tu nette. Purki, siapa mette, purki. Allahu Akbar. Itu maksudnya. Te, iyaro do jagoi naseng alena, ko mate tegani jagomu. Tegani jagomu. Iyaro napoje maggosip, samane melo sippo isina nataro gosip, magano. Itero paggosip kulo melo mate, ita se matu. Keru tu timunna. Tanga-tanga. Siapa tahu ada bestita. Oh, mega pong iji bestita. Besti khusus gare. Tapi tidak semua besti jelek, rata-rata bagus. Tapi ingat, iyatu setangnge duang rupa. Engka setang mabbentuk jin, engka to setang mabbentuk rupa tau yang terkadang bentuknya digolongkan dalam kategori besti. Allahu Akbar. Itu ni gare to. Biasa mati, biasa mana maki macam itu mati biasa ki. Tegani iyaro biasae masegge ri pada-padanna mate ni magano. Tegani iyaro to sugi'e napoji pamer-pamer waramparanna mate ko magano. Tegani ulawetta megae, mana bisa manolong emasta. Jadi iyaro engka ulawenna narapi sikkuna pake memanni. Pake memanni, tapi hati-hati begal. Hati-hati. Mana ko ustaz makkeda pake memanni? Iya tu belum tentu idi punna. Belum tentu. Mateki baja sangede, istri muda yang pakai di belakang. Pake memanni. Pokokna pake memanni. Ya ku gayata matu ya gaya lo, normal mua tu. Iya, iya mitu coka ya ku minreki napa melo maggaya. Aja mega makkakkuangi so, gayana solangi. Ya ku kemampuanta memang emas kecil, emas kecil mo. Kemampuanta pale emas imitasi, emas imitasi mo. Na de toni seppa sedenga tau e. Iga macam pesedengi? Pak pangellie. Ya ku bangsa nani ya osa meneri tu lawu mupake. Pale ku tehe makala pappa tapi ku he. Tegini pappada benggolo lopu ku e. Lo kaka macam nama boti osa meneri tu laweng. Padahal lalu ke pangimitasi moto sesa. Allahu Akbar. Engka si makkeda lebih baik begitu, Ustaz. Upana pale nale pangaka cello mato. Ah, idi mani. Yang penting bikin happy silahkan. Nah, hadirin yang dimuliakan Allah. Kemudian, itani kare ipusegga-seggana tauwe, napujago-jagona, napulessi kekuatanna rekko mate ni de'na gaga. De'na gaga, de'na gaga ullena. Iyanatu de, iyanatu idi pejaba'e, iyarega pemangku jabatan, aja mua muladde matune-tune iyaro silessuretta iya engkae de gaga pangka'na. Mohon maaf, terkadang lima ki massilessureng, eppa Nasaba iye sarjana maneng, seddi kasi SMP mi. Pa terkadang tu engka massilessureng, engka sogi, engka matanre pangka'na, engka sarjana, iyami maladde dihargai sogie. Iyami maladde dihargai sarjanae. Idi kasi SMP, iya ko adoro tawata. Isseng alemu. Magi makkeda, jangan terlalu meremehkan orang. Tongeni makkeda idi memang dalam keluarga idi kaminang dihargai ya, Pak. Maka kuangnge tattawe ukuran menghargai itu salah satunya sogi ki. Sogi, ya ko sogi tauwe, rokok-rokok tauwe. Sogi. Tapi nigi-nigi gara-gara sogirenna naroko, ai madodo tu teppe'mu. Iya ko nahargaiki tauwe, amo mapeddi harga toi. Iya ko nagi tomekki tauwe, amo de gaga ulawenna, harga toi. Engngerangi, Bu. Iyaro biasa tunai-tunai pada-padanna iyarega selessurenna, apa de gaga kasi maka-maka selessurenna. Bajae sangadi mateki, tennia tu iyaro matanrewe jabatan lokka makkiakoburu iga pale. Iyaro biasa ditunai-tunai. De gaga nengka kepala anu, pejabat, lokka makkiakoburu, engka ga pudita. Iga pale lokka, yamiro SMP. Yamiro SMP. De to gaga nengka pejabat lokka mali ero accemme to matewe. Puraki mita ga? Monro mitu batu datudang. Datudang sama. Iga mulaki alena, ibiasa ditunai-tunai ye. Iyanatu de nawedding ditunai-tunai tauwe, Pak, de gaga sampai hari ini, de gaga to mate mulle cemme alena. Sampai hari ini, de gaga to mate mulle walungi alena. Sampai hari ini, de gaga to mate berangkat sendiri ke liang lahat. Tidak ada. Iya, tu de nawedding ditunai-tunai tauwe. Na mega tau. Tapi de tenako maneng. De tenako maneng. Rata-rata iyaro wita mamata-matai kehidupanna. Alena bawa pokokna jokka tingge. Oh, ki Puang Aju, oh, pokokna tetto maneng dijempui. Sisenna kasi iyaro de gaga maka-maka. Mari, lo mari ko tudang iko. Tapi de tu gaku cabalu, ku Singapura mega. De gaku cabalu. Mappatikeng ka supaya de nawedding dipandang enteng tauwe. Bisa jadi iyaro dipandang entengnge, alena kasi cungkir balik, lokka mala cemmeng, lokka mellingki pawalung, lalingakki uwae, molli poima sumpajangi, alena topa pammulang makkaki, padahal iya ditu-ditunai. Alena topa kemala, wo cocok. Degaga nengka kepala-kepala pejabat lo kemalawo. Degaga. Degaga. Ku kepalena de nengka wita. Aduh, de na dipandang enteng tauwe, minta tolong. Aja mupandang enteng tauwe. Yang kedua, magi de nawedding dipandang enteng tauwe, wedding jaji pandang entengnge, dia lebih mulia di hadapan Allah daripada kita. Bisa jadi alena yolo tama suruga, idi monripi. To peddi e, agana melo diparessa? Coba kena pikiriki. Agana melo diparessa? De tu gaga. Siaga otomu? De gaga otoku. Siaga motoro'mu? De tu gaga. Siaga sepedamu? De tu gaga kasi, Pak, mamase-mase kan. Magello musumpajammu, tama'no. To sogie. Siaga otomu? Lima, Puang. Hah? Siaga motoro'mu? Tellu, Pak, tellu to anakku. Siaga sepedamu? Naseng mega, Pak, tuli lokka ka massepeda lokka stadion. Paressa maneng ro. Siaga baju persatuanmu? Pak Majelis Taklim mega tu biasa baju persatuanna. Tau-tau mebbu baju persatuan, maulu lettoi, miraja lettoi. Tapi iyaro majelis taklim sesa, iya pata natti ko meloki mammaulu. Ko meloki mammiraja, napi maneng ka. Anuna Belanda, majelis taklimnya Belanda bahasa. Iya, betul. Mega ulokke mammiraja, maccenne, alhamdulillah, rata-rata liwa kurang tau. Makkedaka, benengnge maulu penno tau. Narapi saliweng. Ammirajaka, makko matu ke masigitta. Iya, iya, mappahera-hera tauwe. Katanya cinta kepada Nabi, cinta kepada Rasul. Kalau maulid marroa, oh, bukti cinta. Kalau loki mita yang betul-betul cinta, itani lokka mammiraja. Hadir, meskipun tidak ada kue dikasihkan, hadir. Tapi ku maulu, terkadang sibiji panitia. Engka ta rombongan mabbaju persatuan pitu tau, pole tegaro, makkede ko to panitia, de wissengi gangare tu. Itanesi ko to majelis taklim iga memang, de tu wissengi. Pitu tau, de gaga missengi, tapi ire mana male. Kumiraja. Burane paling tellu. Isseng burane tega usah mammiraja. Loko-loko ko waseng. Pada metoro burane ku Jumai, mako tinggal to ku nyawasa bodeng. Iyaro seburane, mohon maaf, yang merasa laki-laki. Iya ku sumpajang Juma ba sumpajatta la marupe. Jangan tersinggung, ko tersinggung maka memang gitu. Suami-suami ta, Bu. Iya ku Juma ba sumpajanna, pa lo diagai. Lima waktu itu wajib, tapi lo ti diaga ku de mulle, de na mungkin meloki passaki. Ifada tommi gitu. Ya ku Juma pale bawang, usahakan magatti tama. Tama memang ni sebelum menre pakkatobbae poda lakke tabu. Bapakna la kuttu. Ku Juma ba sumpajammu, makkeda Pak Ustaz, tama memang no sebelum menre pakkatobbae. Ya ku menre pakkatobbae nappa kittama, de naribilaki majjuma, massumpajang biasami. Apa yasengnge Juma masuk sebelum menre pakkatobbae. Na rata-rata wita masiji'e, de to wakkeda iya maneng, kebanyakan masiji'e. Iyapa nalari tama sesanna burane, kamupi Pua Imang. Monro carita saliweng. Monro mattole saliweng. Ya waseng marupe lisu pu nappa ko mattole. Ya. Lisu pu kenapa maccurita? Aga tu we tuli mucurita. Curita di gapa janna? Tama no makkeda kena Ustaz. Wengkalinga mua, idi sendiri ke laleng, yengkalinga belum tentu dipahang, apalagi ku saliweng ke monro. De to gakkue ku mabela. Di gakkue. Pada-padanna mi. Tama no marupe, he, tama ni. Aja na mega curita, monri pi mattole. Pak ku Juma ba sumpajatta, iyana tu muattuangeng. Engka tu kungka. Pada mati to engka tu tau, aba sumpajanna, mangeribi bawang. Aja umakkeda iko mangeribi bawang, aja umpandang ente, igana missengi. Igana missengi mangeribi ba napigau, dua taung mangolo tappa napigau maneng. Aja wa. Iya tu kamakkeda Nabitta, "As-salatu miftahul jannah." Naiya sumpajangnge paggoncina suruga. Jadi sininna to hadere'e, sininna umma Nabitta, seakan makkeda Nabitta, "Aiye goncinna suruga tama manenno. Neraka kuncinya tidak dibagi. Tapi surga dibagi." Jadi ku kaumma'na Nabi Muhammad de nattama suruga taliwa-liwani tu, apa purani re goncinna. Gonci sukkuna sumpajang lima waktu. Benengnge de disempa massumpajang duha, ku de disempa aja'na. Ya, de musempa massumpajang tahajud aja'na. Yang penting iya lima pokok. Ya ku depa pale mulle massumpajang sunna ba'diyah sibawa qabliyah aja'na. Yang penting iya lima pokok e. Pak mega tau nasaba engka parellunna siladde moto matahaju, oh Puang, keri kasi anakku melo dites, tes terakhir masuk TNI. Bekka telluni de nalolos, oh Puang, paloloso kasi anakku Puang. Ara. Iya mani na oto maddarari engka mani parellunna. Samanna melo makkeda malaika e, magi napacumpa te pole. Magi napa keperlu napa ko cumpa te ka pole, na mette tajekko. Mega tau pokokna tahajudna luar biasa, tapi de nasumpajang subuh. Tello bembe tawama. Mega tau lokkana jama-jamana lakkaina sibuk ni madduha, arua rakang, engka to eppa, oh Puang, aga naseng, oh Puang. Ku dalle'ku, dalle'na lakkaiku Puang mabela, pacawerangnga. Yaku ko langie panonorengnga, ku tanae pomporengnga, ku cedde pamaegaingnga Puang. Yaku masukkerai, lomoyangnga Puang. Narekko harangngi, pahalalakekka, oh Puang. Pokokna mappalu, oh Puang. Tapi de nasumpajang loro. Pajai. Ih, jai, digaga tawambo. Iya paherang atai makkekkuangnge, sibuk cungkir bali sappa dalle, tapi nallupai iga marengi dalle. Idi padangkang melo tulunga, ko de pale mole massumpajang sunna, minimal aja disalai sumpajang sunna qobliyah subuh. Ko de gaga sumpajang laing mulle pigau selain lima waktu, engkaga sumpajang sunna andalan, Ustaz? Di antara paling andalan sumpajang sunna sebelum subuh. Iyanatu. Asa makkeda Nabitta, "Rak'ataini qabla subhi khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakang sumpajang sunna sebelum subuh lebih magelloi daripada lino lolong lise. Asumpajang. Iyanatu biasa sebelum, saya ulang, iyanatu biasa ko pura bang pabbangnge, terkadang tu itu jeda waktu 10 menit. Kasih kesempatan orang untuk sholat sunnah. Ya, kasih kesempatan orang untuk sholat sunnah. Panguppuna de tentu sembarang. De sembarang. Raka mammulang riala Alam Nasyrah, raka maddua Alam Tara Kaifa. Barakka'na yatu dalam kitab Hasinatul Asrar. De mumati narapi araweng. Nennia pabbura kabuttu totu, iyaro mapeddi-peddi uttuna, mapeddi pongke'na. Bacani iyaro. Ternyata pale ko mega peddirangi ati. Alam Nasyrah raka mammulang. Li Ilafi raka maddua. Benengngi masseddi tauwe melo pejariki, de nulle pejariki, Puang Allah Taala mewakki. Engngerangi, Bu, sengnge. Pude matanre dalleta, pude menre dalleta, engka to tu bestita, pude matanre to tensinna. Ya. Engka to. Jadi semua punya besti, hati-hati dalam perbestian. Hati-hati. Biasa appalebbangnge di kampung na, hati-hati. Jangan terlalu seluruh privasi melo maneng dipoda besti, jangan. Jangan. Manengka Ustaz, tidak mungkin orang amali melo hianatiki. Tidak mungkin orang, saya kan dari amali, tidak mungkin orang amali melo hianatiki. Anis, aga melo hianatiki, ini sakit. Siapa yang berpotensi mengkhianati? Pada diri tomma. Ya. Jadi kalau ada rahasia, curhatnya ke mana? Bentangkan sajadah, sujud, ruku, minta kepada Allah. Oh Puang. Kemaki di Puang Allah Ta'ala, "Ud'uni astajib lakum." Ellauko nakuwerekko. Ellauko. Na idi seluruh rahasia privasi pada mana besti. Sisenna tappa baja mancaji bestai. Oh, natattano tu. Natattano. Hati-hati. Makkutonga, Bu, di? Ih, pokoknya hati-hati. Saya tidak larang ki perbestian, saya tidak larang ki, tapi hati-hati. Banyak besti berwujud iblis. Hati-hati. Hadirin yang dimuliakan Allah. Jadi tu meta ladde. Hadirin yang dimuliakan Allah. Kemudian yang kedua, aga tugasta sebagai anak? Nulle kapang pura dijelaskan sama Ustaz sebelumnya. Oh. Siaga ji anakna almarhumah? Tellu, lima, enam, tinggal tiga. Almarhumah siaga umuru'na, Puang? Kira-kira 60 lebih. Weh, 90, Masya Allah. Anggaplah 100, dibulatkan 100. Makanya Nabitta, "Likulli syai'in hasadu, wa hasadu ummati baina sittin wa sab'in." Tungke-tungke sewa-sewa engka maneng arengngalanna. Arengngalanna umuru'na ummakku antara 60 dan 70. Ternyata almarhumah hampir atau 100 tahun, Masya Allah. Saya dan kita belum tentu sampai 100 tahun. Belum tentu. Alena termasuk to mope. Termasuk to mope. Apa ku iliwengngi 70e ke atas, umuru bonus. Umuru bonus. Ku demo rapi 60-na, berarti diskon. Maneka diskon, Ustaz? Rata-rata umuru'na umma'na Nabitta 63 tahun, 60 sampai 70. Rata-rata. Rata-rata. Dena maega liwengngi, tapi engka salah satunya almarhumah. Tapi rata-rata tu 63 tahun. Apa Nabitta diaccueri. Jadi ya, umuru'na 62 tahun hari malam ini, sitaung mani tu. Sitaung mani. Upatika ki, de upaitori ki, upatika ki. Kalau umurta sudah 62 tahun, 11 bulan, siuleng mani. Hati-hati. Yang kedua, rata-rata tauwe mate ri esso ajajingenna. Tena Nabitta, jaji esso Seneng, mate esso Seneng. Coba tanya ni gare aleta. Saya yakin di antara seluruh jamaah yang hadir tidak keluar dari 7 hari itu. Kutanya Seneng jaji, Selasa, ibaro. Jadi mungkin hari ke-8. Tidak ada hari ke-8. Pappadani ya Sabtu. Aga baja, Kammisi. Oh, tidak. Daripada Jumat. Daripada Jumat atau Kammisi, hati-hati. Hati-hati. Coba gare perhatikangi ko engka tetanggata, engka keluargata mate, coba periksa KTP-nya. Kalau memang tidak sesuai KTP-nya berarti mungkin salah paddatai. Bisa saja salah. Dan bisa dikatakan, de' to akan 100%, tapi hampir bisa dipastikan, hampir amatengetta esso ajajingetta. Itu biasa nakkeda to matoa riolo, ko esso ajajingemmu aja mussu bola, onrono bola. Hindari keluar pas hari lahir. Bettuanna ada, iga missengngi pale tapa narapi ajalemmu ko tono bola mate. Masalahna yasengnge onrong amate dirahasiakan. Jadi sama kena teki matu mate. Disengngi engkaki gaki bolata, engkaki gaki tengnga laleng, engkaki gaki rumah sakit. Jadi sengngi. Tapi tennapodo ha engka matoki matu bolata mate. Tennapodo ha. Kemudian aga tugasna anaknya? Doakan. Minimal kiringengngi Fatihah. Ku ramalangngi matu, iyaro mate tomatoanna, pappada iya mate manenni. Iyaro mate tomatoanna, siapa tahu mas ada di depanku sudah meninggal orang tuanya atau salah satunya, ufasengngi ku ramalangngi matu patemekeng Akorang. Agangkulengngi patemekeng Akorang. Ku de nulle patemekeng Akorang, olli aro anak pappasantrengnge. Suro patemekeng Akorang. Ko iya ta bekka tellumi kasi ulle. Ciceng untuk tomatoa makkunrai, ciceng untuk tomatoa burane, ciceng untuk iya. Bekka tellumi baulle. Idi, agangkulle ti patemekeng Akorang ku ramalangngi. Ternyata engka dua kobburu. Seddi kobburu tuli marennu. Tuli marennu ku ramalangngi, pokokna marennu di tanae. Magi je namu tuli marennu iko? Nasengkero anakku tuli bacangka Akorang, patemekka Akorang. Seddi kobburu tuli masara. Tuli takkamennye itanai, magai ko tuli masaro, kaga naseng. Eganna dua tellu anakku pura upassikola, pura ujajiang, de'gaga mengngerangnga kiringekka baca Korang. Iyanaro paterrika, iyanaro pasebebboka. Iyanaro pasebebboka, Pak, de'gaga marengngerang. Jadi ko meloki pakarennui tomatoatta, khotamkan Al-Quran untuknya. Patemmekengngi Akorang, bil khusus ku Ramalang. Ko de', berarti masebebbo tu kasi tomatoae. Ka melo manekki marennu tomatoatta, khatamkan Al-Quran. Cuman, iya ku kana, de'gaga ana', de' tentu naweddikki maladde maddennuang. Iga pale dennuangi? Aleta mato. Sebelum matiki, gosok memenni mangaji, Bu. Maka dike engka mo anakku, belum tentu ki nengngerang. Engngerangi, Bu, di, pasang untuk iya siba untuk idi maneng. Yako mateki yessoe, magatti laddeki nallupai tauwe. Kita cepat sekali dilupakan. Amatengekki memang mapeddi laddeki ri bulanna, tapi engka yaseng maddenne taccede, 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 taccede. Akhirnya dilupakan. Apalagi ko to sipojimi, magattiki tu nallupai tauwe. Nasaba maladdeki na magatti nallupai tauwe, aja moto maladde maddenna ku tauwe. Yako anak soleh wedding jaji. Ko anak salah? Ya. Patamaka memang ni aleta. Pokokna mumpung masih sehat, mumpung masih kuat, gosok memang ni mengaji. Ingat, belum tentu mateki baja sangadie, nengngerakki anakta. Aga naseng anakta? Iya sendiri de ulle baca, apalagi ko nek suka bacangi tomatoakku. Anak cilaka. Hadirin yang dimuliakan Allah. Kemudian yang kedua, rajin-rajin ki ziarah kuburnya. Rajin-rajin ki. Kapan bagus ziarah kubur? Hari Jumat. Ko Nabitta melo daccueri, magello mato malam Jumat. Jam 1 atau jam 2. Cilaleta. Bosi-bosi. Lokkani? Jadi kukka baja sange dipaccarama. Pokoknya Ustaz, apa yang dilakukan Nabi, itu yang mesti dilakukan. Yang tidak dilakukan, jangan lakukan. Podangi. Pole ko masalah kubur tengah benni. Kumake depa, oh, depa tu. Ya. Magello tongeng sero kubur e, tapi lebih gello pi ku elepi. Elepi. Hadirin yang dimuliakan Allah. Yang terakhir, engka betul ki biasa mattampuke? Ada. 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 Pasaki bode, baja segeri mattampungi atau pura ni? Oh, belum. Terakhir ya. Baja segeri mattampung. Oh, baru malam ketiga. Baja segeri mattampungi, apakah hari ketujuh atau hari keberapa terserah. Upasangi, elliki batu nisan yang tidak ada tulisan Arabnya. Ku kepala keluarga tapa belum batu nisan, suroni pajai mengukir Al-Quran di batu nisannya. Silahkan mengukir sesukamu, asalkan jangan mengukir dengan kalimat Al-Quran. Al-Quran bagus, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Allah Muhammad bagus, tapi bukan pada tempatnya. Coba gere, sepanjang perjalanan dari Amali, rata-rata kiri kanan utangngai, rata-rata innalillahi wa inna. Bagus, bagus memang, tapi tempatnya tidak cocok. Menengka Ustaz, itampuni baja sangadie, kita semua pulang ke rumah. Engka asu lo ketteme batu nisangnge. Magani. Siapa mau disalahkan? Makkedaki pabbalu'e, makkeda pabbalu'e, iga suroko melliwi. Makkedaki, iga suroko balu'i. Jadi siapa yang mau disalahkan? Jadi upatikaki lebih baik pilih saja yang tidak bertuliskan Arab. Ku kepala keluargata pakai bu batu nisan podanni. Ebbuni batu nisan tapi yang tidak bertuliskan Arab. Oh, hanya sekedar mengingatkan. Hadirin yang dimuliakan Allah, sebagai kesimpulan, makkeda, makecce'ni ro seppuna almarhumah, de'na gaga naddennuangi sangadinna pada idi keluargana, bil khusus kepada anaknya. Tuli bacangengngi Akorang, tuli melo doangengngi, ku depe ripatemmekeng Akorang, pa de tu diulle loni diaga ku de diullei. Minimal rajin-rajin ki bacakan suratul Fatihah. Kita yang masih hidup sampai malam hari ini, apa bekal yang sudah disediakan? Aga bokong temmawaritta? Iyaro de'pa namagello sumpajang lima wettu, nassumpajanni la maruppe, aga pi mutajeng? Ya. Lakkaitta, Bu, de nassumpajang, parengngerangi. Beneta, Bapak, de nassumpajang, parengngerangi. Anakta, Bu, de nassumpajang, parengngerangi. Amu sogi tallangga-langgaki, idi kaminang sogi di Cabalu, idi kaminang patanre pangka'ta di Sulawesi Selatan arapanna, ko de massumpajang, lino magello dita, ahera sapuri pale. Sumpajang itu sumpajang. Kemudian yang paling terakhir, rajin-rajin ki ziarah kuburnya orang tua. Kalau paling tidak bisa setiap hari, ya satu kali sebulan. Kalau tidak bisa pale, ya minimal meloki malleppe atau puraki malleppe. Engka to makkeda, ku purapi botting, ku de mubotting, de mulokka. Ya. Aga bettuanna ero tolloki mita kobburu supaya talingaki, arengngerakko di, ku manyameng ku museddi ku yase'na tanae, engka sewwa tu matu mate ko tu, arengngerakko, aja mo maladde mutakkaborro, mate maneng tau e. Ku de'pa pale mutalinga, rajin-rajin ki saja ziarah kubur. Insya Allah, pada akhirnya talinga moki tu matu. Taddampengka narekko engka tersinggung, engka tappasala taddampengekka, engka cocokna pole ki Puang Allah Taala, engka salana pole ko iya, engka tersinggung tania tu idi waseng, ku kebetulan pale nakennaki idi mani, dua. Ku itarima madecengi berarti pammase. Iya ku tersinggungi, tersinggung laddeki berarti abala loppo. Idi mani. Apa de to gaga wappalettukeng kecuali ada dasarnya. Taddampengeng narekko engka sala, subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.